Extended iMessage in New Year and you never replied. I hope sponsor la number 10765. Nakufaka ka-archive nakumute then nakufihla i-profile cause angiboni ngaba grand xa nobona enye ibharo iposter. If ukhona umjito khoya hope ukukhumbuza mnoko andishayi sidibane around nezilights ikubiza istoko. Benke nacinga ukuthi uqepha kuwe qha ekuseni kabunamoto but ilicense uyihlangatha suntu wara nzokubonoko. Yazi lapha indi namaciko nisawagcinile mani ukwabe wodrophini xa ndikucingile and ihuthi zami zikuwe zinganxitywa ngamadoda akho unless sendicishile khona wasidibana ke ngoku noba uzondiringela inyani utyisa abani uncinza abani then watshito lwangubani esasikede nesinxanywayo ngoku sinxibela abani nelacango lisokolisayo lonto lutixa lwangubani ndikubonile ubukudeyithi usitya nabani you moved out yazihlalele rent splitter nabani bicela undiringela inyani after bevile sohlukene ubudiyenywa ngubani I associate